Oh, sing langsung api pikat gitu. Nah lawa apa? Keroy aja mong. Keroy. Uhuy. Desa, langsung kekek mana deh. Ah. Mong tajak apa kekek no? Hiburan semaku ndak bunyi kuku je. Lawa mu seksi nu nek je. Kami dia. Biasa nih kuku telu itu. Apa nih dah bang buka-buka.